Hingga norok bahai tongbai asa kayo jotono kahano tongbai na hinay. Haidi norok bai tini omonoti ne kok salay no jachung nukha chini SDPU sar Prasan Kanti Tripura bono chung jotono sinewo chini Tripura wo serai okra bura chung jotono bono sinewo anga bo chini dofani bagoi ba bo khoroksa police officer umani yagulo phano bo chini jotoni bagoi khali tiprasa ni bagoi simia wansa thuruk mugli tiprasa bebak ni bagoi no bo busuk samung kaham khlai dong bo samung kaham khlai mani bagoi no bo all Tripura wo ba dunia wo bo jotono bono sinewo ba saimano kaham samung dango hinai chung saimano bo na kebo bai dusman unai na kebo no jetemite khlainai bo abahe baya bo chungnogo bini blog ni bisingtui bini video ni bisingtui social media bo sob somoy bono sonmanito khlaimani rok chungnogo samung kaham tangmani bago bono borom rima rok chungnogo chini thinang ni bago live ni bago bo kaham kok sawo bini blog ni bisingtui dofani bago kaham samung tango chin Tripura ni bago samung kaham tango oboni yagulo phano si nukhana o horo tom khlaga bini busarok no kaisa kaile pandani mai chawai reception no thangoi kanai mai chawai kanai kifil family jorawo au khoroksa Agartala hai sohor Agartala hai jagao horo saisung thangnani hinge to bejano khoroksa buri borok bini baino tunsanani botongmani jaga tunsana hini thangmani jagao kaisa malkhung bai thutaika tom bai o tom driver bai thutai mani yagulo phanisi borong ni chawai tong phano bo tom driver no thang o driver no thangoi nakar sanka tarpore tom driver bo kuno bejalsi kore kha thang pai kha jodi tom kuno kaisa crash ong ke bo rang rina ne bo gosika sanamori na gosika oboni yagulo bor thangoi pai kha pas pai kha thangoi si pai kha borok bai kuno bejalsi kore kha tom chalung nai bai aroni public rok okhoroi tom khlai kha okra rok bai kok sana rung ya hene tum tam busi bukha dreno khiklai bukha genji sijugo bukha angasu norong jotono nukbai kha bo newso angasu sana thanglia aro je khoroksa burui sawo chelano khe bukha dreno khiklai bukha henai kuno dusi kore hinka aro 40-50 jona borok tongo dusi kore hinka tamni bunanang aro asu 40-50 jona borok tong kebo mana khaimia da men ko kha aro buji thai tongo sungkubangma borok salai Tripura wo danga Tripura sa wansa danga agi ungkha taisa ungnai hinai taisa je ungnai mane ungoi tongkha bo unguchi tongkha hinai ma rasa mukhang hinai da borok no bumani klai khana kokhai to ma hinai bole te kuno kokkurei kuno chaya kusikurei reason sikurei borok ni borok no haino sui bumane haike sui na sa su buya borok no osuka bukha gabo Tripura sa hinai bumani no klai khana bole muko wansa Tripura sa hinai danga chole manan klai khana bole obo hingke digital danga nona agin hai lufra tamglak lufra buglak omono tini khoroksa khana khoroksa jodi thik moto bini obo sajok jodi thik moto phone khlai khana ni hin ya hingke borok no buthar si khipkamu mutar khibikamu hayada sayad bin baba phai kuthipan man phaikamu aro o burui masa statement rinai botom saka o wansa jungma bo sawo chelano simi bu chelano kha bukha chelano kha tom ni busa nung tam saimi ala aba saimi ain satiro tom ni bukha sai maya pu buri no kha busi buya pu bo koksi satika pu buri bekhe ge buya ke bin bekreng khaklap ni bekreng ro bahge bai khasa bahge khnai ro bokhor ro taw sajak tongkha busak ro bahge sajak tongkha naising nai di o buri no naising nai di kaham ga bin chehra bin chehra nukhana ble boki kubikok sanai borong ni bukung kolok borong ni wansaro boi tongoi bo buma nugoi bo nugu hinki sanai bo buki sanai de CCTV footage nukha chalano bumani heba burino bumani nuglia angofan mano nuglia boki kubai sasena in burino bukha na bui angge bekrang bahage baike no arano bujina nagano borok joto saimano borok poila ni sime bufurno joto tongo borok haipano borok salia o burui chung news rok ni bisingtui nukha Agartala wo omo
tini simia borok bai simia kubang ma tipra sabo emhayang ka chung news rong ni bisingo chung nukha ni ungkha kubang mangkha agartala obo kaisa chini jaga ble emobo obo chini jaga chini borok ni jaga se chung mahai ungoi tong bo khoroksa SDPU ni busajuk busla si yoglia bo dofani baga kam khlainai tripura ne bo samung khlaimane bising tu bo ni simi kungchugya bo simi ka ham hinjage sin tripura bo ka ham hinjago khoroksa police officer ni family phonse tongani muskil ungkha kosto ungkha o tripura no wanju rok bai o musuk bus lekhe tom sabo bo sak na doctor hino bini nokana o chila chile ungoi se bo akhor phaipo bo kono se khayapo asuk thokai asuk chalak sawai dong nukhana musuk bo doctor po sak no hene gochu ongoi phana mangkhana doctor phiaba bo thani botongo abar o doctor hinai ne bufa ulta prosan kante sarni mongoi se ulta FIR khayo ha bo bini busa goi bini busa tok jagoi je hospital thangoi khone botok laija bini busa bo khoroksa police officer nge tangkhaba bini bo bukha tongle bo borok bule bini bukha se tamung tongkhana o jaro khoroksa bufa chung saimano chin ma baba chono busu ador khlai chung mungsa jaga thang he chono call khlaimang tongo bufro phainani phaidi nogo phaidi dakte phaidi hinge je somoy bo bini bufa busarok bujak tong no phunok khana puro bin bufa buting khana chin prosan kante sar baheng khana chin SDPU sar baheng khana sori kuli thangana bini bukha to da tong koda koroi bo tom haijani sing thangana bo sai simaliana apur tam khana bo bini busakai o wansa ni busaka boy si romoi tlang jagoi tabo bo FR khai ulta tam hinai bo kono khaya bo buya mo naina famani se fataro tam mela da choli tong aro mela da choli tong nong aso somoi ke naina phekenge nong mana khai me da bui tong mane aro mela choli tong naina phai bobo bo kok dor khana oburasa kok samani FR khainai burasa himo kaham ganu khana burasa norok bo kok samanor khana ang to orde khana liya mental dusung obohai tongmani bisingosi baksa tiprasa hinjak nai rok baksa tiprasa rok chung depor maya chung gurpaya chung buru se hinoi salai tongkho tini prosan kante sani family bai siminglak tini ani thani bo phainai salsa nung depor maya nung buru se hin sai tongnai je gurpai tiprasa hinoi sai tongnai nini thani bo salsa kalainai mahai apro nung tong khainai apro nung boro thangnai hino apro nung boro thanai sadi ang joto tiprasa no saya aro ang kaisa video khlaimani tongo an video kaisa phaija comment hiru chorki hinai tom sabo nung tom sa depor marano nasik maya gurpai norong nasik simaya chung norok hai bororok nongni sago mahai klai phru norok tom khlainai norok thansangnani jorawo norok salai tongkha chung buru borok gurpai chung nasik simaya tipras chung joto tiprasa takuk mahai ta sari chung joto tiprasa 19 dofa chung tiprasa ang o video emon kok thaisa hamya sayako buji khada te khoroksa takukna sanamu sungo ang te khoroksa takuk khana de kahamkai jogoram riang chini takuk no ang sao jogoram riang no nung sao je ano tomsa ano manjakai nung butarnani
nung je Tiprasarok Agartalawo nung nukhana o news nung boto nukhana ang saimano nung nukha abo nung aro Prasan Ganti sarni busa te bin busarok bujak tongman tu ekhe nung kaisapano nung sara saka Tiprasarok kubangma guli kokjak mane nung sara saka Tiprasarok je masaya manung yangoi tongmane nung sara saka kubangma saka Tiprasarok butharjak tongo nung sara saka ko kaisaba nung nini ang munin khoraksa takuk nung wani takuk nung muti prasa nung ang tamo kok sawai nung ano butharnani omhai ta sadi omhai samani saya chuni bisingo jung thansa khansa tongnani ubusi chaitokdi jemon wanjurok nukhanrok thansa khai tongo borok je bumani borok nugia tongkha borok sungai kondenu saglak nung sarisi manglak karon borok thansa dofa no tuyoi dormo no tuyoi jati no tuyoi jini bisingo Tiprasarok ni bisingo bises khai ang sanam jongo je politics thungoi tongnai rajniti khai tongnai nini faida no naharoi dofa bai bemani khai tongnai dofa no use khai tongnai rap use khai tongnai ang jottono sanam jongo dofa ojorawo belai kangjak bolte tui kangjak hai yok sama mannani bagai kangjak boro yok sama mannai Tiprasarok bo bahike kaham khlai ma tongsinai sukhi khe ma tongsinai o wanjorok tongmani hai nok bisingo no tui nok bisingo no leptin nok kaham sadijak kangjak buni chuklimi manoi dofano divide khlainani chesta tanadi please ang sanamo songo sini dofa jora belai komjori jung tungjangmang onek bosor phaika jungsi achayakho angsi achayakho achai tabuk usuk torkha tabuk phano chare phurun chimi khanai phayo tabuk usuk torkha mokol bai nukha jungte busu tungjak senani jung thansa khlai kono joma khai jung de je bosa la khai kai thansang he bebak no sombok numini regani kam kisabai yang thango kisa 10 5 taka manmani bai dofa bai beman tangdi dofa no beman takhai di dofa no ta thokai di please koina musung ang norong no walai bulai nat busuk phai chini bisingo kebeng mong busuk si phai tabung na de chini jaga seknani chesa khlai tongo norong doge man kana news ni bising rogo ang asu sana thangya norong news ni bisingo nukhana naising di hinso edisi subai si borong no jaga rin nani tabu edisi tongo si jung mahayang tongo edisi bai thangai jung Tiprasarok boro thanai sal kathang lufrawo jung tanano jung butharano afro nung bru nung deborma nung gurpai nung jomatia nung riang ni saitongnai nung boro thanai afro jung boro thanai tin lama kuri tin obon jora jung tamo khasile ya hanu jung godok chamani chakoi chamani bagada jung khasiya tebje khasina nangle chini dimag chini brain no bupru khasinai chini brain bupru sinai hino chini wansung ga bupru phaisinai khali dofa bai dofa Tiprasa bai Tiprasa jati no tui bo walai tong laika kutuklai tong laika buthana ne hilai tong laika boichono busuluti tong busuk buthar tong chungma kathang tong mo kuthuisi ble chung already si kuthui no nungte tom kuthui no buthanala jaman anu buthana in samane hai te tom no buthanala no nung bo kuthui ang bo kuthui chung kuthui mangsi kuthui no te tom buthalai nai ukathang rok nadi chotto nabaikha chini nabaikha omor kha tanuk din rok social media o faidi video nukha hinga ulta pulta comment khaidi bukhuk sitara sadi bas thangpai di osu simi rongkhang niya chongwa sungna bo nangano kichasuk
Kicha wansukdi. Kicha wansukdi. Tini kuno dus korese prosan kante sarni busarono lufre bo buai konai drain bising kibuti bising da da buai konai tongoi mano nungbai khang lag dam hai ungnai nungbai bongnai salsa ge phaidi chung omorong no bondo khlaile no ge phaidi ang te asuk kuno kok sanan thanglia ani kok samar chaya tong kendrok ano nakar di ge obono phaidi chung walai bulai dofa bai dofa kutuklai mani amorok yakar sidi chung thansa hamjak lainani chung surunglai ano chung sungcharo chung kichisa tongmani jagao tonglangnani him phaimani jagao chung nugoi tongmani takhuk se chung hamjaklai maya hingke chung bahai khangnai srapsa nungbofuru thangno nungbofuru thuino angbofuru thuino saimia chung kichisa tongma jaga hamjaklai tongkhai tamungba hamjaklai chin develop bahai khlaiman ti prasang develop bahai khlaiman chung obono kisi sawan su lakhe tamungba buibai thokai jakmana chung tong sinai ba politics nge thokayo election time bo phayo election gana phayo no kaham kok sanai bas paika tenin bo kono khaigla gang asu sana thanglang norok samajhdar borok norok bujinai borok norok saimano norok bo thokai jakla chechini sdp sarne busarok bujakmani borokni jagao jade wanjui rok hingke tabuk sukjara tamung khama sisi triprao onek hangama ngoi thangama hangama angobor sanamo songo chini leaders rok kubangma kotor tongo kuno tabuk sukjara kuno koksaya tabuk sukjara kuno koksaya te bufru sasinai ang saimalia murti dang thangbai kya chini tipra sarok pathor da khabai kya luha dang bai kya luha na lata sungjak chosma kanjak bin bagai da bodong bai kha kun saimia safety kore kha chinti prasarone bagai safety kore kha thibai sinai tabu phana khasia ngai lukhlaya nugoi tongmaya khorokchati prasa thui angbo ujikha angbo khorokchati prasa ei sobrong nukhai bukha dukko nango jole male tam jole mai dukko nango si saw Nga amsuk na ong sinai